was Thailand's most courageous cop, an investigator who took down a human trafficking syndicate led by a top military commander. More than 40 guilty verdicts in Thailand's biggest human trafficking trial. But Paween Pongsaran believes the powerful men he arrested were protected by those even higher up. สิ่งที่ผมได้รับการข่มขู่ก็มีมาจากทุกทางความคิดเห็นของผมนะครับการที่เขาพวกองค์คาพยพที่ใกล้ชิดกับทหารในขณะนั้นนะ Now, for the first time, he's accusing some of the most well-connected men in Thailand of obstructing the investigation. เขาบอกให้ลาออกจากราชการดีกว่าเพื่อเอาชีวิตรอด The military wanted him dead. They sent him down to the south where he'd be killed. 101 East investigates why one of Thailand's most decorated cops fled his country in fear for his life. In a small town not far from Melbourne, Australia, Paween Pongsaran is often lonely. In Thailand, he was famous, a police major general. But here, he's a virtual nobody. ผมจึงไม่มีความกังวลเลยว่าเมื่อผมทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยผมจะได้รับผลที่ตามมาอย่างยากลำบากแบบนี้ผมไม่เคยคิดมาก่อนครับ I first met Paween 6 years ago, soon after he fled to Australia. Back then, he said he was too scared to reveal who had threatened him. Now, he's finally overcome that fear. Hi, Mark. Hi, Paween. How are you? I'm good. How are you? Good. Nice to see you. Nice to see you. ถ้าหากไม่กล้าเปิดเผยนั่นคือการแสดงความเห็นแก่ตัวเองดังนั้นผมจึงต้องการที่จะเปิดเผยความจริงต่างๆแม้จะต้องประสบกับอันตรายต่างๆและสิ่งที่เราไม่คาดคิดจะตามมาในอนาคตก็ตาม During his glittering 33-year career in the force, Paween was famous for staring down danger. I have the golden brand from the Prime Minister. Is this the Prime Minister? Yeah. All this photo I have received the reward from my boss every year. Looking back at his career highlights, it's clear that the Thai government used to praise Paween as a model policeman. The best investigator 3 times. I got it every year. No people can fight me. I won every time. He was known as a dogged investigator, unafraid to arrest people with money and power. And what's this one? How a tough policeman backed by soldiers cleaned up Phuket. But in a country where police corruption is commonplace, Paween's integrity earned him enemies as well as newspaper headlines. Because the politician call me, please help my friend. No, it's illegal. If you call me, I will arrest you because you make illegal. You can't control me. So you were arresting criminals, but some of these criminals were the friends of the politicians. Yeah. In 2015, Paween faced off against more criminals with friends in politics. And this time, the stakes couldn't be higher. 6 more bodies have been found buried in a Thai jungle. They're suspected to be Rohingya Muslims and were discovered near another mass grave. Desperate people driven into the arms of ruthless criminals and passed along a trail of misery and torture, many hundreds lost along the way. In May that year, mass graves were uncovered at jungle camps on the Thai-Malaysian border. It's a big camp, it's a big facility. Thousands of Rohingya refugees from Myanmar who were trying to reach Malaysia had been imprisoned by human traffickers here. If their families couldn't pay a ransom, they were sold into slavery on fishing boats, factories and rubber plantations. It's a trade that can only flourish with the active assistance and corruption of government officials. They were starved,
tortured, raped, and sometimes beaten to death. Muhorsan honnan hungli hian mudda da hajana honnan tu zuingo jide hian da varim kenguru fa sidi mare felede hian to sabuddiari ตรงนี้ได้สร้างความอับอายให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งทำให้ทั่วโลกมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ป่าเถื่อน It was a vicious trade that had been quietly growing for at least 10 years. With international outrage threatening critical Thai exports, Prime Minister Prayut Chan-o-cha decided to crack down. ข้อสำคัญคือเจ้าที่ของเรารัฐก็ต้องกลับดูแลเรื่องเหล่านี้นะครับที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร Paween's superiors turned to him to lead the investigation because they knew he got results. How did you feel about taking on this assignment? ผมไม่อยากมาทำผมไม่อยากจะทำให้ผมเจอปัญหาอะไรต่างๆอีกแต่เนื่องจากเป็นคำสั่งของผู้บัญชาที่สั่งผมโดยตรงผมจึงปฏิเสธไม่ได้ Paween was a hardened cop, but he'd never been exposed to the kind of brutality inflicted on the Rohingya in the secret jungle camps. I was given a video that was filmed by someone in your team, and I'd just like you to look at this for me and tell me what you think, what you remember of it. This man was so weak from hunger he could no longer walk. Police found him crawling along the ground, eating leaves. How do you feel? I'm really sad. At the moment, sometimes I'm crying when I have a private. I don't believe what happened in my country. With a team of around 100 investigators behind him, Paween did what he does best. He followed the evidence. They began meticulously mapping a vast criminal syndicate stretching across Thailand, Myanmar, Bangladesh, and Malaysia. Within days of starting work, he secured arrest warrants for a local mayor and several wealthy Thai businessmen. และขนคนเนี่ยเข้ามาไม่น้อยฝ่าเป็นแสนคนการขนคนเข้ามาจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยย่อมได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองหรือองค์กรท้องถิ่นในประเทศไทยเรา But although he'd been ordered to get results, from very early on he encountered high-level obstruction. Paween says an investigating officer told his team he'd been ordered to withhold crucial evidence by a deputy police commissioner, General Chakdep Chaijandar. จากทิปสั่งไว้ว่าอย่าส่งมาให้ทีมงานชุดนี้ให้เก็บเอาไว้ความจริงมันก็เลยปรากฏออกมาให้เห็นอย่างนี้ครับ Internal police correspondence obtained by 101 East shows the investigators had to appeal up the chain of command to secure the evidence. Bank slips incriminating one of the ringleaders. Was it someone his bosses wanted to protect? Paween was starting to make some powerful enemies, but he was also getting results. เมื่อตรวจสอบสลิปโอนเงินเนี่ยมันมีการโอนเงินเนี่ยจากผู้ค้ามนุษย์เนี่ยมาให้พลโทมนัสคงแป้นเนี่ยประมาณ10 กว่าล้านบาทในขณะนั้นซึ่งระยะเวลาในการโอนเงินเนี่ยไม่กี่เดือนเท่านั้นเองผมทีแรกเมื่อได้เห็นเนี่ยผมก็ตกใจว่าทำไมหลักฐานมันชัดแจ้งอย่างนี้Manat Kongpan was a lieutenant general in the army who controlled security in the south of Thailand. For 7 years, he'd been responsible for implementing Thailand's policy towards the Rohingya there. จะต้องป้องกันไม่ให้ใครขนคนเนี่ยเข้ามาในเขตพื้นที่ของประเทศไทยนั่นเป็นหน้าที่ของเขาแต่ปรากฏว่าเขาทำในสิ่งที่ตรงข้ามมันยืนยันได้เลยว่าทหารเนี่ยเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์อย่างแน่นอน Paween believes Deputy Police Commissioner Chakdep wanted to curry favour with the generals who'd seized power in a coup the year before. และจากทิพย์เนี่ยอยากจะเป็นผบตรจึงต้องการที่จะให้ทหารช่วยจากทิพย์สิ่งใดก็แล้วแต่ที่จากทิพย์ช่วยทหารได้จากทิพย์ก็จะทำแม้กระทั่ง
การทำลายพยานหลักฐานกับผู้กระทำความผิดคดีค้ามนุษย์เนี่ย Never before had the Thai police targeted such a high-ranking military officer. Paween held his nerve as others feared for his safety. คือวันเราไปขอออกหมายจับพลโทมนัสคงแป้นเนี่ย2 ครั้งด้วยกันครั้งแรกเลยเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยตกใจกลัวมากตัวสั่นหมดเลยครับถามว่าคุณไม่กลัวเหรอคุณเป็นนักเรียนในร้อนหรือเปล่า According to Paween, as the team zeroed in on military involvement, the interference escalated. He says Police Colonel Surachet Hakpan, a liaison to Deputy Prime Minister General Prawit Wongsawan, called with a highly unusual and troubling request. บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยให้โทรศัพท์มาถามขอให้ช่วยเหลือให้ประกันตัวอนุญาตให้ประกันตัวพลโทมนัสคงแป้นเมื่อมามอบตัวแล้วถ้าหากว่าเป็นคนอื่นโทรมาเนี่ยผมอาจจะไม่ประหลาดใจแต่เนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งรับผิดชอบเรื่องการปราบปรามการค้ามนุษย์โดยตรงจะทำให้พยานต่างๆที่เข้ามาเป็นพยานเนี่ยเกิดความตกใจกลัวหรือไปทำลายพยานหลักฐานถ้าเราให้ประกันตัวไป The witnesses had good reason to be alarmed when they saw the man accused of running the syndicate flanked by senior army supporters. ตั้งแต่พลโทมนัสคงแป้นเนี่ยไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดห้องรับรองอย่างดีเมื่อมาถึงที่สถานีตำรวจอำเภอหาดใหญ่สภาพของโรงพักบริเวณด้านหน้าเนี่ยไม่เหมือนสถานีตำรวจแล้วลักษณะคล้ายเป็นค่ายทหารเพราะมีรถทหารเป็นรถหุ้มเกราะมาจอดเนี่ยหลายคันมีนายทหารเนี่ยเดินบริเวณพื้นที่สอบสวนเนี่ยเต็มไปหมดSurachet Hakpan, now a police lieutenant general, did not respond to 101 East's request for comment on the allegation that he pressured Paween to grant Manat bail. 101 East has learned that even in custody, Manat was allegedly able to intimidate witnesses. According to a formal complaint by the chief witness against Manat, which has never been made public, police led her into a room where he confronted her. Then he threatened me. Your life has a long way to go. Do you really think they can protect you forever? I will witness everything in court. I will get back at every one of you. Paween says he received many other warnings and threats from high-ranking police and army officers closely connected to the military government. He documented them all in this statutory declaration, which formed the basis for his asylum application here in Australia. He told me that the army is very upset that I arrested General Manat Kongpan. I was very scared when I heard this news. Being told again that the Prime Minister was angry at me made me really fear for my life. ผมถูกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมซึ่งขณะนั้นคนที่ดำรงตำแหน่งคือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้เรียกไปด่าว่าใช้คำกล่าวคำถ้อยคำที่หยาบคาย The Justice Minister was furious, Paween says, and ordered him to stop arresting military officials. สิ่งที่ผมได้รับการข่มขู่ก็มีมาจากทุกทางความคิดเห็นของผมนะครับการที่เขาพวกองคาพยพที่ใกล้ชิดกับทหารในขณะนั้นนะ Oh my God. We give a copy of Paween's statutory declaration to Professor Paul Chambers, an expert on Thai civil-military relations at Thailand's Naresuan University. Amazing. This is rich. What really stands out for you? Well, it's how clear
it is written that the leaders of the junta at the time were involved in trying to silence Pawin. There was an inspector inside the military who was intimidating Pawin. That's supposed to be the guy investigating. He's inside the military making threats. Who gave that inspector the job? Pawit. And he's the problem. คิดว่ามาจากรองนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะว่าคนที่ทำงานใกล้ชิดกับประวิตรทั้งนั้นที่มาเตือนสั่งให้หยุดไม่ให้จับทหาร With 91 suspects behind bars, Pawin was forced to wrap up his investigation at the end of September 2015. He'd run out of financial and political support. Days later, a new police commissioner general was appointed. It was none other than Jaktep Chaijandar, the man who'd allegedly tried to withhold crucial evidence from Pawin. การที่สั่งให้หยุดเพราะว่าการสืบสวนสอบสวนของผมเนี่ยอาจจะไปกระทบต่อผลประโยชน์ของคนระดับสูงที่สูงกว่ามนัสเขาจึงสั่งให้หยุดการที่เราจับกุมมาแค่นั้นน่ะเป็นแค่ภูเขาน้ำแข็งเอง This time, Pawin received no praise or commendation for his work. Instead, less than 3 weeks after Chaktip became Thailand's top cop, an order was issued transferring Pawin to the southern border provinces. This military-controlled region was crawling with traffickers and corrupt officials, including several of Pawin's suspects who were still at large. ผมตกใจมากการที่ส่งผมไปอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนกับส่งผมไปให้ศัตรูรวมทั้งเพื่อนตำรวจก็มาเตือนว่าเขาล็อกเป้าถ้าไปก็คงจะไม่มีชีวิตกลับมาตรงนั้นแหละผมรู้แล้วว่าเขาต้องการที่จะเอาชีวิตผม The military wanted him dead. They sent him down to the south where he'd be killed. He had to get out. Who made the decision to transfer you? เป็นคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่มีประวิตรเป็นประธานแล้วก็มีจักรทิพย์เป็นกรรมการร่วมอยู่ด้วยซึ่งจักรทิพย์เนี่ยแล้วก็ประวิตรไม่พอใจในการทำงานผมอยู่แล้วผมก็ได้ปรึกษาคนใกล้ชิดคนที่ผมไว้วางใจเขาบอกให้ลาออกจากราชการดีกว่าเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นแหละเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งแล้วผมเสียใจนะครับตอนนั้นยังไม่อยากที่จะลาออกครับแล้วผมรู้ว่าเนี่ยคือรางวัลที่ทำเพื่อประเทศชาติเนี่ยสิ่งที่ผมได้รับรางวัลคือสิ่งนี้Pawin's most important and successful mission would also be his last. No longer feeling safe in Thailand, he flew to Australia and applied for asylum. The top policeman running the investigation has fled for his life and he's seeking political asylum in Australia. He even gave a couple of interviews without naming names. ยังไม่สมบูรณ์มีเจ้าหน้าที่อีกหลายส่วนที่ต้องถูกดำเนินคดี The new police commissioner general quickly hit back. คือเขาทำงานเขาคาดหวังอะไรหรือเปล่าผมไม่ทราบนะฮะทำงานเรื่องนี้เสร็จควรจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือเปล่าแล้วไม่ได้แล้วผิดหวังคือต้องพูดให้หมดอย่าพูดครึ่งเดียวทหารเขาก็เสียหายตำรวจเองก็เสียหายนะแปลออกมาตำรวจเลวทหารเลวเนี่ยพูดอย่างนี้ไม่ถูกอย่าเอาองค์กรมาขายอย่าทำร้ายประเทศนะครับเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวถ้าหาออกมายังโดนข้อหาเลยนะครับผมถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย What did you think when you heard Police Commissioner Chaktip's comments after you'd spoken to the media here in Australia?
ไม่ประหลาดใจเพราะว่าจากทิพย์เนี่ยเป็นคนที่บิดเบือนต่อข้อเท็จจริงตลอดจริงๆแล้วอ่ะเขาควรจะเป็นผู้ต้องหาของผมด้วยก็คือการที่มีคำสั่งของเขาคนที่ไปตรวจค้นสลิปของพลโทมนัสแล้วให้เก็บไว้ไม่ให้ส่งมาที่ผมนั่นคือการขัดขวางกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนอยู่แล้ว Paween left in such a hurry he didn't even have time to say goodbye to his family. When he arrived in Australia, he spoke barely a word of English. จะบอกว่าไม่เสียใจเนี่ยมันก็โกหกตัวเองผมก็มีความเสียใจมันว้าเหวนะมันห่างไกลครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยมันรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างแล้วก็วังเวงมากบางครั้งครับแต่มันก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับ Paween knows that he'll never work as a policeman again. He worked for a while in a plant nursery, and now he's got a job in a factory on the outskirts of Melbourne. ช่วงเวลาเนี่ยผมไปทำงานที่โรงงานทำเบาะรถยนต์งานที่ผมทำเนี่ยก็คือการติดกระดุมเนี่ยบนหนังใช่ไหม You were one of Thailand's most senior police officers, and now you're doing manual labour in a factory. Is it hard to adjust to that? จะว่ายากก็ยากแต่มันไม่มีทางเลือกอีกอย่างหนึ่งเราต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้ What do you think about when you're at work? ในบางครั้งบางเวลาก็หวนไปคิดถึงงานเก่าๆที่เคยทำมาโดยเฉพาะคดีสุดท้ายที่ทำเนี่ยนึกอยู่ตลอดเวลานะครับมารบกวนจิตใจอยู่ตลอดครับ So 6 years later, day after day, you're still replaying the events of 2015? ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้มันเปลี่ยนชีวิตของผมจากเดิมจากหน้ามือเป็นหลังมือ And it still feels like unfinished business. ใช่เพราะว่าคดีเนี่ยมันยังไม่จบแล้วที่ทำไปมันก็ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ผมเนี่ยไม่อยากให้เห็นคนเนี่ยมาเป็นทาสซึ่งมันเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกของผมมากผมคาดการณ์ไม่ถูกแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าได้นำความจริงที่ผมได้ประสบพบเจอเล่าสู่สังคมประเทศไทยรวมทั้งคนทั่วโลกได้รับรู้ครับ Now, more than 6 years after he fled Thailand, Paween's story will finally be told. His bombshell allegations are set to be revealed in Thailand's parliament. It will be thanks to Panaka Wanet, a former MP who's helping the opposition Move Forward party campaign for upcoming elections from behind the scenes. What's been happening in Thailand since Paween left? เราช่วยแก้ปัญหาว่าจะทำกันยังไงนะ Prayut is still here. ก็กำลังตรวจสอบอยู่ And Prayut is still here. The Prime Minister and the Deputy Prime Minister. The Prime Minister and the Deputy Prime Minister and their cronies are still here. Deputy Prime Minister General Prawit Wongsuwan allegedly did more than anyone else to derail Paween's investigation.
He became an object of public ridicule in 2018 after photographs emerged of him wearing more than 20 luxury watches worth as much as $1 million. คือถ้าสอบถ้าชี้ผมผิดผมก็ออกนะ But Prawit, who hadn't declared the extravagant timepieces, was cleared of corruption after claiming they were all borrowed. ผมมีเพื่อนนะผมมีเพื่อนก็มาให้ไม่ได้ซื้อมาฝากเอามาให้ผมใส่แค่นั้นเองดู On the top of the country, everything is still the same. But at the bottom, everything changed. People, especially the younger generations, they realize that their future has been stolen. A grassroots protest movement has emerged since Pawin fled, driven by young people. It's taking aim at the retired generals who control the government and the increasing power of the monarchy. Demonstrators have been met with police brutality and a wave of arrests. But they have an ally in Parliament. เราต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย The Move Forward Party. We are trying to do politics that ordinary people can join. On one hand, we fight with money politics. On the other hand, we fight with a vicious circle of military coup d'etat. ธนิกาวานิช Voice TV รายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ As a television journalist back in 2015, Panaka reported on Pawin's investigation into human trafficking. คุณผู้ชมคะในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาคงไม่มีเรื่องอะไรโด่งดังในอาเซียน Were you aware at all of Pawin's work and reputation when he was investigating the issue? I didn't have that much faith in Thai police, to be honest. I didn't know Pawin personally. I didn't have any expectation that he would finish his job properly. Panaka has long wondered what Pawin could reveal if he decided to talk. สวัสดีค่ะคุณปวีณ สวัสดีธนิกาครับสวัสดีครับ So she called him in October last year. ช่ออยากถามอีกครั้งหนึ่งว่ารอบนี้มีความกังวลไหมหรือว่าเราจะไปต่อกันได้โดยที่คุณปวีณหรือครอบครัวจะไม่ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมคะเพราะว่าผมตอบอย่างซื่อสัตย์เลยนะกับตัวเองนะครับว่ากังวลไหมยังมีความกังวลอยู่แต่ณสถานการณ์ช่วงที่ผมเล่าให้คุณช่อฟังเมื่อปีที่แล้วกับณเวลาเนี้ยมันแตกต่างกันมากนะครับแล้วคิดว่ากรณีของคดีเรื่องนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะให้เห็นว่ากลุ่มของคนที่มีอำนาจเนี่ยได้กระทำอะไรต่อประเทศไทยบ้างคงไม่มีโอกาสไหนที่จะมีอีกแล้วนะครับถ้าหากว่าผมละทิ้งโอกาสนี้ไปเนี่ยคงจะนอนตายตาไม่หลับครับได้ยินแล้วก็สบายใจสวัสดีครับ Did you trust a former cop to begin with? Did you have any doubts about Pawin's story at any stage? Why did I believe in the ex-cop? Because that ex-cop fought to the point that he could not fight anymore and have to escape. His future, his family, his whole life in Thailand has been sacrificed. How unusual is it to find a police investigator in Thailand who's willing to pursue powerful, politically connected suspects again and again, risking their career and possibly their life? In my 34 years of life, none. ครม.เนี่ยก็คือเปิดนะประยุทธ์ประวิตร Panaka is working closely with Move Forward MP Rangsaman Rome to share Pawin's story in the Thai Parliament later this week. วันนี้ต้องสรุปให้ได้แล้วว่าเราอาจจะจัดของเราเองที่นี่ I've come to Bangkok to see what happens. อันนี้ก็คือทางนี้ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้ว สคริปต์มันแก้ Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
and I'm keen to know how they think people here will react. Let me explain to you how Thai people will get this story of Pravin. It's not about one good cop tackling human trafficking issue. It will be a very classic story of one man who stand up against dictatorship and the powerful people. Rome's about to film a short video summarising Pawin's story, which the party will release while he addresses Parliament. ได้นะคิดว่าไม่ได้ดูแคชชวลไป Rome is only 29. He was jailed twice as a democracy activist after the 2014 coup and entered Parliament 3 years ago. He's hoping the public will sympathise with Pawin even if they don't support the opposition. I believe this is the basic, this is undebatable. That we should have the human trafficking or not is undebatable. เคยสงสัยไหมนายพลเมืองไทยบางคนเงินเดือนไม่กี่หมื่นแต่เกษียณแล้วมีทรัพย์สินหลักร้อยล้านพันล้านแต่เมื่อกี้พี่ชอบนะพี่ว่าวายโอเคเลยอะมีแค่ติดขัดนิดหน่อยแล้วพี่ยังกังวลผลกระทบไหมว่าถ้าเกิดหลังแถลงไปแล้วจะมีผลยังไงต่อส่วนตัวของพี่ชีวิตส่วนตัวหรือครอบครัวก็ยังมีอยู่บ้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม Back in Australia, Pawin relies heavily on his good friend Kit, a psychiatric nurse who immigrated here more than 20 years ago. Thank you so much. First time I met him, I thought, oh, who is this guy? He looks like a university lecturer. He looked very neat, very polite. He doesn't look like a policeman at all. Kit is Pawin's biggest champion in Australia, but when they met 5 years ago, he had his doubts. ผมสงสัยว่าพี่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรใครมาหนุนพี่ให้ทำเรื่องอย่างนี้เพื่อไปแกล้งทหารหรือเปล่าจนกว่าผมเจอพี่ก็ยังไม่เชื่อผมยังงงคือผมฝันนะ For the Thai people in general, the police, no one is honest. The same as politician, in their opinion. Not a single policeman or single politician is honest. But what I found is no, he has not any hidden agenda at all. He is like a horse, racing horse. He just do the best without thinking, without caring who else next. สวัสดีครับสรุปเราน่าจะบ่ายสองครึ่งนะ The big moment has arrived in the Thai Parliament. Today, there's a chance for opposition parties to raise issues of concern and put questions to the government. Rome's not sure yet when he'll be speaking. วันทำเวลาจริงนะแล้วเราก็จะเข้าดาวทีละคนมาอย่างน้อยที่สุดครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนถึงคุณเนี่ยเรารู้เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับชีวิตพี่ประวินจะยิ่งไม่เหมือนเดิมเข้าไปใหญ่หลังจากวันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าพรรคเนี่ยจะหยิบยกเรื่องของพี่ขึ้นมาทำให้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากอะไรครับเพื่อนในพรรคก็ยังไม่รู้ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับก็ค่อนข้างเก็บความลับได้ดีอยู่ผิดคาดเลยใช่ไหมครับครับผมโอเคครับสู้ไฟติ้งนี่ญี่ปุ่นมันจะเพื่อไฟโเจอกัน I try to help him because I have the power to speak in the parliament. So I try to continue what he do before. If I'm lucky, I don't have to run away like him, and I can finish what he start. ต่อไปเชิญท่านรังสิมันต์โรม30 นาทีเชิญครับ
นี่คือ statutory declaration หรือคำให้การของคุณประวีณต่อทางการของประเทศออสเตรเลียเพื่อใช้ในการขอลี้ภัยสามารถดูได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ที่ Twitter และเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลแล้วลองนึกทบทวนดูว่า Rome explains how Paween's investigation into human trafficking ended prematurely. ท่านประธานครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณประวีณเป็นการส่วนตัวเขาบอกกับผมว่าคดีนี้ยังมีอะไรให้สืบสวนได้อีกมาก and points out that the crime is still a blight on Thailand more than 6 years later, thanks to corruption and official complicity. ทุกวันนี้ที่หลายคนอาจตั้งคำถามว่าอะไรทำให้ทหารรวยกันนักกันหนานี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าแท้จริงแล้วมีใครที่ใหญ่กว่าสูงกว่าคนอย่างพลโทมนัสหรือไม่แท้จริงแล้วมีคนในรัฐบาลคนที่รอชี้แจงอยู่ในสภาตอนนี้มีส่วนร่วมด้วยหรือไม่ถ้าคุณประวิตรนั่งอยู่ตรงนี้และไม่ได้หลับอยู่ผมก็จะถามท่านว่าท่านต้องการให้คุณประวิตรจบชีวิตที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเราจะไม่ปล่อยให้การค้ามนุษย์เฟื่องฟูอยู่อย่างนี้และจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดต้องค่อยๆมีชีวิตกลายเป็นผุยผงอย่างที่คุณประวีณต้องประสบพบเจออย่างแน่นอนขอบคุณครับท่านประธานขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านไม่มีใครไปพูดอย่างนี้มาก่อนที่ผ่านไม่มีใครพูดแทนใจพี่ได้แต่เล่าผมที่ผ่านมาผมก็ไปบอกใครไม่ได้รู้สึกดีขึ้นไหมครับที่เรื่องของพี่ได้ให้คนไทยรู้จักดีใจมากรถไฟฟ้าสายสีเขียวสภาไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน Prime Minister Prayut Chan-o-cha wasn't in the chamber during Rome's speech and doesn't mention it when he gets up to speak. ก็ช่วงนี้คงมีเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานครับท่านประธานครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับผมรังสิมันต์โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งอภิปรายเรื่องตำรวจท่านนายกจะเดินหนีแบบนี้จริงๆเหรอครับท่านจะไม่ตอบอะไรถึงกรณีที่คุณประวีณลี้ภัยเลยเหรอครับท่านจะใจดำอำมหิตแบบนี้จริงๆเหรอครับครับจะเสียดสีนะครับ When Rome refuses to retract the word ruthless, he's ordered out of the chamber. ถ้าผมขอให้ถอนท่านไม่ถอนนี่ท่านต้องออกนอกห้องประชุมนะครับครับผมออกนอกห้องประชุมครับขอบคุณครับเชิญครับ Hi Well done เยี่ยมมาก How are you feeling? Tired คือจี้เลย Tired so much but yeah I feel good what I did I want to know how Paween feel I want to talk with him สวัสดีครับพี่ประวีณสวัสดีครับขอบคุณมากครับสุดยอดเลยมันได้พูดแทนใจพี่ทุกอย่างรัฐบาลไม่กล้าออกมาพบผมบอกผมว่าเขาคงหลอนแน่ๆวันนี้คงนอนไม่หลับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้มีคนที่ยืนเคียงข้างพี่อีกนับล้านเลยในประเทศนี้Overnight, Rome's speech spreads across social media like wildfire, reaching the top of Thai Twitter. Thanks to Paween, the hashtag human trafficking is quickly tweeted hundreds of thousands of times. เมื่อคืนตี 3ผมก็นึกว่าพลเอกประยุทธ์จะตอบซะหน่อยไม่ตอบประวิตรนี่ไม่เข้าเลยถูกป่ะ At Move Forward Party headquarters the next morning, a special long-distance guest is waiting to greet the Thai media. คุณประวิตรได้ยินเสียงชอบไหมคะคุณประวิตรได้ยินเสียงชอบไหมคะไม่ได้ยินสวัสดีพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพอีกครั้งครับวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดวันหนึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวที่ติดค้างคาอยู่ในใจที่สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นทั้งเครียดทั้งกลัวและบั่นทอนจิตใจ
นับตั้งแต่ผมหลบหนีออกจากประเทศไทยจนถึงวันนี้นานถึง6 ปี 3 เดือน 3 วันเชิญถามครับ Paween finally feels vindicated, but this press conference is only a virtual homecoming. พี่ประวินพี่แยมเขาฝากถามมาว่าพี่ประวินอยากจะกลับมาที่ประเทศไทยไหมครับแน่นอนครับนั่นคือบ้านเกิดของผมยังมีบุคคลนั้นเป็นที่รักครับยังอยู่ที่นั่นครับเป็นความหวังของผมครับเป็นความหวังของผมครับ It nearly drove me to tears when Paween said that it's always his dream to come home. For me personally, today is a much more important day than yesterday. Paween himself had a chance to speak to the Thai people, and he spoke very frankly from his heart, and that mattered to me a lot. I can say it's the end of the old chapter and the beginning of the new chapter. In March, Rome uses his position on a parliamentary committee to keep up the pressure. He summons Jaktip Chaijindar, the former police commissioner general who Paween accuses of obstructing justice in the human trafficking investigation. Jaktip fails to show up, but Police Lieutenant General Surachet Hakpan, who allegedly tried to secure bail for Manat on behalf of the Deputy Prime Minister, makes an appearance. He says 23 new arrest warrants have been issued relating to Paween's case. คราวนี้แล้วส่วนตัวผมเองก็รู้จักท่านอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ท่านก็เป็นตำรวจทำงานนะก็เป็นคนทำงานนะครับนะในเรื่องของคดีที่ท่านทำไว้นี่ก็มีความสมบูรณ์มากนะครับนะในฐานะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราเนี่ยรับรองเรื่องความปลอดภัยท่านนะครับหลักเกณฑ์การประกันตัวเนี่ยคดีค้ามนุษย์เนี่ยตำรวจเราไม่ให้ประกันตัวอยู่แล้วนะครับแล้วท่านนายกท่านพลเอกประวิตรก็ไม่เคยมาสั่งนะครับว่าต้องให้ประกันตัวนะครับโอเคนะครับหนูนะ 101 East contacted Prime Minister Prayut Chan-o-cha, Deputy Prime Minister Prawit Wongsuwan, former Justice Minister Paibun Kumchaya, and former National Police Commissioner Jaktip Chaijindar to respond to Paween's allegations. They all either declined or did not answer our inquiries. ในความรู้สึกหลังจากที่มีการพิปรายในสภาผ่านไปมันมีหลายอารมณ์ด้วยกันมีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งความกังวลใจว่าไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคต Hey no Hey Paween How are you Good to see you again Yeah How are you Good เพราะคาดไม่ถึงว่าจะมีคนสนใจมาขนาดนี้มันเกินความคาดหมาย Let's go mate Yeah Teaching me again Yep again and again Yeah Keep your eye on the pig When retired missionary Noel Donoghue befriended Paween, he wanted him to feel at home. The local lawn bowls club is the heart of many Australian country towns. I found out a little bit about him. I found out that he was lonely, that he never really had any friends around this area. And I went up to him and I said, hey, when are you going to come and play bowls? Well, sir, I can't play bowls. I don't know how. I said, well, we can teach you. I arranged for him to come up on a Thursday night and he had a roll and he enjoyed it, and out of all that he called me his precious brother. He called me his precious brother. Peg? No. What you've done, when you release the bowl, you're going like that. Has he improved? Not with his bowling. That's better, a lot better. The Prime Minister and the Police Chief have both guaranteed your safety if you want to go back to Thailand. How are you feeling about this? ใช่ผมอยากกลับบ้านในความรู้สึกแท้จริงเนี่ยอยากกลับบ้านแต่เมื่อพิจารณาถึง
นายกรัฐมนตรีและผบ.ตร.ที่มีพฤติกรรมที่ผ่านมานั้นไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้น A couple of days after Paween's press conference, police were posted around the clock outside his father's house. It's supposedly for his family's security. แล้วก็มีคนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยที่อยู่ในประเทศเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยมาหลายรายแล้วก็ไม่สามารถที่จะจับคนร้ายได้จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่กลับในยุคสมัยนี้ครับ Thailand remains unsafe, not just for Paween, but for the Rohingya who continue to be trafficked across its borders. The US State Department says in recent years, Thailand's government has reduced efforts to identify and protect victims. ทำไมมนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันเองขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยการทำงานของผมเนี่ยจึงมีความตั้งใจที่จะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นั่นคือหน้าที่ของผม